Já, góðan daginn og velkomin öll. Við erum hérna eins og þið vonandi vitið flest öll að læra meira kvár á Íslandi og stöðu þeirra. Við erum sem sagt, það eru tvö erindi, byrjum á því. Það eru, þau eru bæði búin að vinna verkefni í sumar, styrk frá Nýsköpunarsjóði námsmanna, sem sagt, stöðu kvára á Íslandi út frá sitthvoru sjónarhorninu. Þannig ég mjög spennt að heyra báðar kynningar. Og já, skulum bara byrja á Birtu. Gjörum þetta vel. Takk. Gaman að sjá ykkur og gaman að sjá hvað eru margir þarna sem eru að láta sig málefni transfólks og kvára varða. Það bara mjög mikilvægt og tímabært. Má ég sjá, finna áfræðina glæðurnar. Já, ekki svona. En já, ég heiti sem svo Birta Ósk og nafna mín hérna, alltaf það að kynna eftir mér. En ég vann rannsókn í sumar í samstarfi við Kvenréttindafélagið. Það sem ég var að skoða svona hvaða kynbundnu hindranir kvár eru að upplifa í dag á Íslandi. Og ef við skilgreinum með kvár þá er það, þá er það í grunni regli og heiti yfir öll önnur kyn en svona kalla. Na, já. Og ég, já, það ágætt að segja eitthvað hvað fornöfnin nota, en ég nota fornöfnin hán og hún. Og ég mistar henni mikið með það. En hérna er svona stuttum aðferðafræðina mína. Ég tók svo fjögur viðtölu við kvár sem ég þemagrendi. Allir viðmældir mínir voru frekar ung á bylnu 18 til 30. Þau notuðu ólík fornöfn, hán, hún, hann, hín og þau. En til þess að bara einfalda og tryggja upp á persónavend, þá tala ég alla sem hán í dag. Nota persónafnafnið hán um þeir. Viðmældir mínir voru með mjög ólíka upplifun af kyngervi sem voru með upplifuðu kynsitt sem voru bæði konan kall á sama tíma, aðrir upplifuðu kannski voru hvorugt konan kall og svo er einn viðmældir mín sem upplifuðu sig vera meira kallkyns megin ef við lítum á kyn sem svona skala milli kona kall þá var aðeins kall meira kall megin en öll er því jafn kynsegin og jafn kvár og þau voru með ólíka skráningu kyns í þjóðskrá þótt að allir vildu hafa kynhlutlausa skráningu hún kemur meira að því setna og þau voru misopin kyngerð sitt við aðra en þetta er svo sett megin niðurstöðna mínar þetta eru þemun sem ég fekk út úr gagnunum mínum Þannig að það er þessi þrjú meginn þeimu. Það er þessi ósýnileiki og með því er ég að meina að kvár er einhver meginn ósýnileg íslensku samfélagi þar sem samfélagi gerir ekki ráð fyrir þau. Og svo er það þessi óréttláta ábyrgð sem er sett á kvár til þess að útrýma þennan ósýnileika, til þess að skapa pláss fyrir þau sjálfi samfélaginu. Og þetta tvennt hefur áhrif á kerfi og ýmsar kerfislegar hindranir og það er kerfislegar hindranir sem ég sá var einu stjórnsýslu, heilbrigðiskerfis, skólakerfis og vinnustöð. En ég ætla að segja ykkur í stuttu máli frá hverju einu þema og ég ætla að gefa svolítið viðmælendum mínum orðið. En til þess að útskýra ósýnileikann stuttu máli, þá er það einmitt svona að í öllum textum og þegar fólk er að tala kyn, þá er það að tala bæði kyn, eða konur og kalla og öll önnur kyn þannig útilokuð. Og þetta á líka við bara tölfræði og skýrslur kynjajafnrétti. Þannig að það er alltaf einhvern veginn tala kynjajafnrétti milli kvenna og kalla en öll önnur kyn útilokuð. Aðstæðar kynjuð eins og baðherbergi og búningsaðstaða sem er náttúrulega líka útilokandi. Kvár eru upplifað sífellt að vera rangkynjuð og jafnvel afneituð. Þannig að það var fólk að afneita að kvár sé til. Þannig að allt þetta, meðan allt þetta er svona ennþá, þá er þessi ósýnileiki ákveðin vítahringur, þá viðhaldst ósýnileikin. Og kvár fyrir sífellt að vera að koma út, réttlæta fyrir öðrum kynsi og meira segja sum kvár veta það of áhættsamt að koma út og bara ákveða að gera það ekki í sumum aðstæðum. En svo ég gef viðmældum mínum hérna orðið, þá segir eitt viðmældi, mér finnst í rauninni mesta misrétti vera að það er aldrei gert ráð fyrir manni. Máli er að það er ekki mikið að beinu ofbeldi eða áreiti af því að þessi hópur er ósýnilegur.
Mér finnst að vera vandamálið, að það ekki gert ráð fyrir að kynsegin fólk sér til. Og það náttúrulega ofbeldi. Og Anna Vemaldi segir, ég að upplifa það mjög mikið eins og að fólk sé ekki að sjá það ég sé kynsegin. Þetta svona leiðilegt, þetta svona örorði. Engi meina hann illt með þessu en fólk bara sjálfgráða býst við því að ég sé kvenkyns eða nota kvenkyns fornöf og það bömmer. Þannig að það einmitt bara gert ráð fyrir konum og köllum á Íslandi. Þannig að það þurrkar út bara upplifun mjög margra. En að þema tvö, þessi við ábyrgð, hér ég ekki að tala fólk sem afneitar það hvort sé til, heldur meiri hlutan sem velmeinandi síðs fólk, sem að setur ábyrgð yfir á kvár til þess að til þess að þau bara búið til sitt eigi pláss í samfélaginu með því að vera byggðið því sífellt að fræða sig hvað þýðir að vera kvár, að leiðrétta þau eða tala vitlaust mál, nota vitlaust fornöfn eða vitlaust og beygingar lýsingar orða og að vera sífellt að byggja kvár að sannfæra þau að þau séu alveg verið kvár. Og já, þessa mynd stali hérna úr heimildamöndu sögubögu með kvár sem ég mælu með að bara allir gluggi í honum, mjög flott. En hér einn viðmældu mynd sem algjörslegend og tók þetta fræðslutindurk mjög, mjög alvarlega og þegar hann kom út var hann með powerpoint-kynningu og bækling fyrir sitt nánasta fólk og útskýrði hérna bara mjög vel hvað þið að vera kvár en samt segir hann þetta hér. Það eru flesti búin að koma upp að mér og segja, ég mun gera mistök og eitthvað svoleiðs, svona afsaka sig og auðvitað skilja það, allir gera mistök, ég gera mistök og nota stundu gamla nafni mitt sjálft mig, en það geti samt verið pínu erfitt þegar allir koma upp að manni og segja, ég að fara að gera þetta vitlaust og bara sorry, ég skil hvað þau eru að reyna að gera, en ég þarf alltaf að vera bara, Nei, þetta allt í lagi. Ég þarf að afsaka þau. Það getur alveg verið pínu erfi þegar fólki hrætt að gera einhverja vitleysu. Þannig í staðinn bara tala þau ekki við mig. Þannig að hann upplifir þetta rosa mikið og hann verði að fræða og verði sífellt einhver meginn að fræða og leiðrétta og sýna öllum öðrum tillitsemi að því annars bara tala þau ekki við sig. En já, þannig að við meldum minn lýsa svolítið svona viðmóti frá sísfólki sem svona innan tóman stuðning. Og hér segir við meldi, þetta svona stuðningur frá sísfólki í kringum hann, án þess að þið breyti sinni hægðun eitt sérstaklega mikið. Og þetta hefur náttúrulega bara þær afleikar að hvar verði að setja standarta sinni svolítið læra. Og hér segir við meldi minn, viðmið svo lágt hjá kynsegfólki. Við erum með svo lága standarda fyrir öllu. Ef einhver kynja mann rétt, þá viðkomandi nánst í guðatölu. Sem eitthvað sem sís manneskir myndi aldrei lett í hug að hugsa af því að það sjálfgefið fyrir þau. En já, þessi fræðslu ábyrgð og bara þetta hlutverk ofsalega lýjandi vinna. Og eins og viðmældi mínu lýsa hér, þá segir hérna annar viðmældi, Það ekki alltaf tækifæri til þess að leiðrétta það, að hán sé ekki sís. Vissulega stundum kom upp aðstæður það sem þetta slagur sem ég legg ekki í. Stundum borgar þessi geðhelsuna vegna og bæði öryggið og maður þarf stundum að hugsa sjálft sig. Og Anna Vemaldi segir, ég á alveg erfitt með svona konflikt. Ég oft svolítið trekkt til þess að segja hluti þegar að gera spennt fyrir fram mig. Vegna þess að þetta alveg ofboðslega tilfinningalega erfi. Að þurfa að ræða þetta getur alveg eyðilagt daginn fyrir manni. En já, þessi ósynlega ábyrgð smitast yfir í kerfið og nú ætla ég að segja ykkur svona stuttu máli bara svona hvernig hindraninnar eru í kerfinu. En ef við byrjum á stjórnsýslunni. Þá breyttist margt til eins betra með samþykktu lögum og kynrætt sjálfræði árið 2019. Þá gátu kvár breytt nafninu sínu, fyrra nafninu sínu í hvaða nafn sem sem var samþykktu mannanafnanefnd og þeir gátu breytt kenninafninu sínu ef þeir voru búin að breyta skráningu í þjóðskrá, í kynhlutlaust skráningu. Þannig að þeir gátu tekið upp hérna kynhlutlaust kennina. Og gátu allt í einu líka breytt skráningu sinni í þjóðskrá og að vegabréfi.
En það galli með þessa kynhlutu þessu skráningu af því að mjög margt kvár veiru sér frá henni af ýmsum ástæðum og það þá aðalega vegna ferðafrelsis og bara öryggis ástæðan. En við mældum minni lýsa þessu hér. Það var svo svo tveir sem að vildu breyta skráningun sinni en þorði ekki, lögðu ekki í það. Og hér segir annars, ég vil virkilega vera X, að vera ekki með neitt kynskrá í þjóðskrá. En það þessi spurning með vegabréfið. Maður vill líka eiga möguleika á því að ferðast án þess að lenda í vesinni. Og annar viðmælandi segir, ég þori ekki að breyta kynskráningu. Einmitt út að bara þetta með að fljúga erlendis og líka með hvað framtíðin hefur í skauti sér. Maður alltaf hræddur við, já, ég veit ekki. En það einmitt það, það ekkert fjarstæðikend að vera hræddur við hvað framtíðin hefur í skauti sér út af því að nú gríðarlega mikið bakslag í gangi í rétt að fara hinsegin fólks almennt. Það sem að kynsegin fólk og annað hinsegin fólk áreitt út á götu hérlendis og erlendis eru þau myrt. Fyrir hinseinleika sinn. Þannig það mjög hættulegt beinlínis að vera með hinseinleika sinn bara á sínu persónu skilrík. En ef við færum okkur í heilbrigðiskerfið, þá það þetta blessaða transteymi sem mjög ábótavant. En transteymi þess að í rauninni teymi innan Landspítalans sem allt trans og kynsegin fólk þarf að fara í gegnum ef þið vilja breyta líkama sínum einn annan hátt fara í kynleiðrættið aðgerðið að taka hormóna. En það mjög margt sem að þarf að bæta í þessu teymi. Þetta fjársvelt, þetta undirmannað, það langur biðlisti, fólk bíður mjög lengi eftir að koma stað áður en eitthvað byrjar, áður getur byrjað að taka hormóna eða farið í annan biðlista eftir að fara í aðgerð, það að fara í fjögur greiningaviðtöl hjá sálfræðingum og geðlæknum til þess að einhver minn þeir samþykja og sérst náða trans og já, þetta bara yfir höfu óþálega flókið og erfitt, upplýsingaflæðislagt og svo getur líka verið bara ósælega dýrt að fara í gegnum kynlega þetta til ferli þar sem að bara sjúkratryggingar greiða ekki næstum því allt. En ef ekki viðmelda hérna einum og sama viðmelda mínum orðið sem að núna í gangi í ferli sem búið að taka mjög morga mánu en hann segir hérna viðmelda minn þetta tekur ótrúlega langan tíma og maður áttar sig ekki alveg á því til hvers þetta ferli af því að svona flestir eru búin að ákveða hvað þeir vilja en svo gengur þetta ferli út af það að samfara læknuna að maður viti hvað maður vill. Þannig að þetta eiginlega bara bið. Mér finnst líka smá skrítið og það sé bæði sálfræðingur og geðalæknir að spyrjum hann alls konar persónlegar spurningar æsku og alls konar hluti sem kom málinu ekkert við. Þetta líka bara mjög erfitt ferli. Þetta teymi ég upplifi það sem vegatálma. Næja, maður þarf að bæta þessu teymi og það vegur svona eiginlega hæst í því sem að viðmeldi mínu voru að tala sem hindranir í kerfinu. En viðmeldi mínu tölu líka aðrar hindranir í heilbrigðiskerfinu og þá það þá helst þetta svona hræðsla og óöryggi við að hitta nýtt heilbrigðisstarfsfólk og þetta var vegna þess að þau höfðu upplifað ítrekaða rangkynjun og að læknar höfðu spurt þau óvegandi spurningar kyn sitt sem kom að þjónustunni kannski ekkert við. En ég gluggaði í fræðin og þetta einmitt rýmar við það sem að hefur sagt áður að neikvæð reynsla á heilbrigðisþjónustu hjá transfólki einmitt rangkynjun að heilbrigðisstarfsfólk sýni síshyggju og transfóbíu og svona bara almennt vanþekkingu á málefnum transfólks og þeirra svona sértæku heilbrigðisþjónustu sem að væri þá eins og transteymi sér hérna. En jákvæð reynsla þegar heilbrigðisstarfsfólk noti kynhlutlaust tungumál og sýni fram á þekkingu á málefnum þeirra. Þannig að það hægt að gera vel. En að hindrunum á vinnustöðum, þá margt að taka. Við getum byrjað að tala hérna pínlítið svona hvernig kvár almennt svona þau sem að koma ekki út áður en þið sækja vinnuna, svona meta aðstæðurna fyrst á vinnustöðunum áður en þið leggja að koma út. Þannig að hér segir einn viðmaldur minn þetta. Þegar ég hef verið að sækja vinnur, þá ég ekki opin með það á kyni hans. Ekki fyrir en ég skoða umhverfið í vinnunni.
Ég kem ekki inn kynsein af því ég vil vinna. Augljóslega vil ég ekki taka þá áhættu að það sé að fara að koma í veg fyrir að ég fái vinnu. Ég fengi þetta þessum tíma eða? Mögulega, við erum að tala hérna um málfli transfólk sem að fara. Já, má ég vera með? Já, skipsu að það. Ég veist ekki að ég rata ekki það. Það er stóð. Já. En já, já, ef ég held að hérna að lesa hérna upp kvotið. Þá ég vil freka fá vinnuna og sjá hvernig það þar og koma svo út eftir aðstæðum eða hætt eftir aðstæðum. En við sjáum þetta líka í fræðunum hérna transfólk á vinnustöðum að þau einhver meginn eru sífælt á varðbergi fyrir áhættu með umhverjunu og þá sérstaklega á vinnustað. Þannig að þau eru á varðbergi fyrir einmitt ofbeldi, andlúð eða útsetningu. Og þá sérstaklega vinnustað því að það er alveg margt í hættuna og við missa vinnuna eða líða illa í vinnunni eða, já, getur verið hvað sem er. En það eru fleiri hindranir, kynbundnar hindranir á vinnustað. Viðmælendur mínir tala að þau upplifa oft óviðandi spurningar, óviðandi tímum, kannski í kaffistofunni eða að vinna og einhverju voða mikið að spurja þau kynið sitt. Þau tala líka hérna, samstarfsfólk nota ekki rétt mál og hér lýsir þetta viðmælendur minn á svona svolítið skemmtilegan hátt. Hann segir, það í rauninni mikil heppni ef þau í samstarfólk hans noti rétt fornöfn. Sum hver þora ekki að nota fornöfn og segja alltaf bara regn sem ég gerði nafn. Nota bara nafni mitt. Bara regn allra að gera þetta og svo alltaf regn að gera þetta og regn svona. Nei, í staðinn fyrir að nota fornöfn nota þau bara nafnið. En svo kannski svona alvarlegri og erfari reynsla lýfti tveir viðmælendur mínir að þau hefur upplifað fordómafulla umræðu út undan sér. Þannig að ekki fordóma beint af þeim, að hatri beint af þeim, heldur að þeirra samfélagi og það var mjög svona erfið reynsla fyrir þau. En hér segir einn viðmælendur minn þetta. Mér finnst verst að það fólk sem ég hef orðið vart við vinnunni sem oft með vafasamar hugmyndir kynsegin fólk. Það var að tala á mjög vanvirðandi hátt. Það var mjög óþægilegt. Ég hef bara heyrt svona samræður út undan mér og ákveða skerast ekki í leikinn af því að var ekki staður eða stund. En maður fer að passa sig betur. Maður þarf alltaf að vera að lesa í aðstæður. Að það sé ekki einhver sem ræðst bara á tilvist manns. En já, en við skoðum kynbundnar hindranir í skólakerfinu. Þá eru jákvæðar þróunir í gangi. Það sem er nú er orðið auðveldara að breyta skráningu kyns og nafns í skólakerfinu án þess að þurfa að vera búin að breyta því í þjóðskrá. En samt því maður segir eitt viðmældi minn hérna. Mér finnst geggjað, það kemur svona sviga hán fornafni mitt. Áður en nafni mitt er á nafnalistum. Það er gott að vita því. En ég held að mætti satt alveg kynna betur fyrir kennurinnum hvernig að nota fornafni. Af því að þótt þetta séðan í sveganum, þá þetta ekki notað. Kennararnir spá ekki í þessu og nota vitlust fornöfn eða veit ekki hvernig þið nota fornöfnum mín eða veit ekki hvernig þið að tala vinni, þannig bara pínu forðast það. Þannig að þetta svolítið tilkvæmstlegst að hafa fornöfnum sín ef ekki notar þau og líka bara forðast að tala við nemandi sinn og kenna nemandi sinnum er bara alvarlegt að mínum að þið. En það eru fleiri hindranir í skólakerfinu. Viðmældur mínir töluðu fordóma frá starfsfólki skólans og samnemendum sem er alvarlegt af því að það gerir skólan ekki að örugg rými. Þau töluðu líka svona ósýnleika í námsöfnunni þar sem er aldrei minnst á kynsegin fólk þannig að þau geta einhvern veginn ekki spegla sig neitt í námsöfnunni. Og þau töluðu líka öll hérna kynja salerni staðstöðu að því að það er ekki til kynhlöður salerni. Þá það bara útilokandi fyrir nemendur bara úr skólanum, bara úr rýminu og þjónustu skólans. En hvar á ábyrðin heima? Jú, að mínum mati á ábyrðin ekki að vera herðum jaðarsetta hópsin sem eru kvár, heldur að er ábyrðin hjá stjórnendum að bæta þessi kerfi, bæta stjórnsýsluna, heilbrigðiskerfið, skólakerfið, vinnustaði, setja meira fjármagn í málaflokkinn, til þess að bæta þjónustuna og auka sýnileikan. En ábyrðin ekki síður heima hjá síðsfólki í samfélaginu sem að, og
viðmælendur mínir töluðu öll að það væri gott ef að fólk myndi almennt svona bara venja sig á að kynna sig með fornöfnum og spyrja fornöfn af því að við getum aldrei vitað hvers kyns manneski án þess að spyrja eða já. Þannig að en viðmælendur mínir tala líka hvað væri gott ef að sís fólk myndi styðja hópinn og taka slægin fyrir þau. Og viðmælendur mínir segir hér fólk þarf að vera miklu duglegra að bara til dæmis þegar heyrir eitthvað ránkenni eitthvað að leiðrétta það. Af því það miklu erfiðara fyrir mig að gera það þau. Þetta snýr ekki að þeim persónulega. Það ekki einhver meginn sárt og erfitt fyrir þau. Af því að kynsegin fólk að standa í þessu á hverjum degi, bara mörgum sinnum á dag og þurfa að leiðrétta og þurfa einhver meginn að rétta þetta kynsegin. Þannig að þetta Það miklu betra ef sísfólk myndi aðstöða þau og gera þetta. En að lokum, þá talar við meðmeldur mín hérna að það bara líka svo mikilvægt að sísfólk hlusti á kvár, trúi þeim þegar þau segja þau séu það og sýnir raunverulegan stuðning með því að breyta höfðum sinni, með því að nota rétt fornöfn, með því að tala í kynhlutu sem máli og með því að styðja hópinn og réttu þetta bara þau þeirra. En hér kemur ég með loka kóð sem ég finnst ótrúlega flott frá henni viðmælendur mínum. Og hann segir, sís fólk á ekki að setja alla ábyrðina á að leiðrétta annað fólk og standa uppi fyrir hatursorðræðu yfir á transfólk. Það bara ekki hægt að ætlast til þess að við sinnum þessu öllu. Vegna þess að við verðum svo mikið fyrir þessu á hverjum einasta degi að við getum ekki leiðrétt í hvert einasta skipti. Fólk segir alltaf, Þú verður bara að leiðrétta mig. Það ekki hægt. Það ekki raunhæft. Við höfum ekki orku í það. En takk fyrir að snuð. Það hleypa nefnum minni að sem er komna svona smá lust við þessu bara. Já. já, ég heiti Birta eins og við erum öll kannski að taka eftir. Bjóstöldi Kerúl, ég nota fornöfnin hún. Ég vann þetta verkefni í suma í samstarfi við samtökin 78 og stjórnmyndafræðdeild Háskóla Íslands. Kynjasamþætting út fyrir kynjatvíkina. Áður en ég þarf að segja ykkur frá því svona hverja niðurstöður verkefnin sem voru. Það ætla ég fyrst að taka fram að ég sís kona, þannig ég var að rannsaka hóp fólks utanfrá, ég ekki trans eða kynsegin. Og þessi staða mín veitir mér ýmis forréttindi fram yfir hópinn, þannig að ég reyndi að vera mjög meðvituð það meðan ég var rannsaka þetta verkefni. Og út af þessu þá get ég aldrei fyllilega skilið upplánir fólks upplánirnar sem mér voru sagðar í viðtölunum og þessum að reyndi ég að nálgast viðmælendur mína og rannsóknarverkefnið af virðingu og nærgætni. Með þessum orðum þá ætla ég að byrja að segja ykkur frá verkefninu. Ég tók 8 viðtöl við trans og kynsegin fólk. Verkefnið hans Birtu var bara kváró. Ég talaði líka við dænar í transfólk, transkonur og kvarta og skoðaði svona hindrun sem finnast í kerfinu fyrir báða hópa. Ég mun tala trans og kynsegin fólk þótt að trans er ekki var hugtak. Flestu viðmælendur mínir voru á þrítugsaldri og ég spurði þau afmarkaðara spurninga uppræðni þeirra og reynslu af hindrunum í stjórnkerfinu og víðar. Ég fekk svona dóldið mikið af svipuðum upplýsingum og byrta var að segja frá. Þannig ég ætla svona aðeins að stikla bara á stóru það sem kom fram í viðtölunum. Helstu umfjöllunafnin voru hérna 3. Það var mikið talað heilbrigðiskerfi. Öll þau sem ég talaði við fóru í gegnum transteymið upp á spítala. Það er svona ákveðin úrtakskekkja og til að það velja alls ekki öll sem eru trans að fara í gegnum þannig að kynstaðfistandi ferli. En já, þannig heilbrigðiskerfið var áberandi hjá mér. Við töluðum mikið biðlista og svona takmarka bara þekkingu meðal starfsfólk innan geirans bara almennt en líka í transteyminu.
og bara svona mikið af hindrunum þar sem má alveg reykja til að þetta afar fjársvelt svið innan heilbrigðiskerfisins. En þau töluðu líka að þau upplifa finna fyrir mjög mikið fyrir ójafnri stöðu á við sísfólk í kerfinu. Þarna með staðfestingu laga kynrænt sjálfræði átti svona margt að breytast og koma í þarna á blaði allavega fengu trans og kynsegin fólk mikið af réttindin sínum uppfyllt en allavega skáða niður en það ekkert sjálfsagt í rauninni. Þau landa mikið ennþá á veggjum og mótlæti í kerfinu sem síðs fólk var ekki að dýla við. Og daldi út frá því en líka bara ótengt útfærsla laga og stefnumótunar oft útilokandi. Oft bara talað karla og konur í lögum, reglugerðum og stefnumótun sem auðvitað útilokandi fyrir trans og kynsegin fólk. Já, þannig þetta voru svona helstu umfjöllunarefnin sem komu upp í viðtölunum og svo skrifaði ég niður á viðtölin, las þau í gegn og svona var að velta fyrir mér hvaðan svona helstu hindrunnar af hverju stafa þær og hvað hafa þær áhrif á. Og þá komum við svona helstu niðurstöðum þessa hlutarannsóknarinnar sem ég vann upp úr viðtölunum. Og þá má benda á að stór hluti af vandamálunum stafar af því að það lítil forgangsröðun meðal stjórnvalda á þessu málaflokki. Þetta ekki á oddinum á borði ríkisstjórnar eða víðar í kerfinu. Já, þetta bara svona látið mæta afgangi og upplifunin rosalega mikil sú og raunin líka fyrir þennan hóp fólks. Þetta má sjá til dæmis í þessum gölluðu kerfum sem fólk mætir á hverjum degi. Þetta eru mjög svona ólík kerfi í rauninni. Þetta getur verið frá því að vera bara tölvukerfin sem stjórnsýslan notast við, sem kannski býður bara upp á haka við karlkona. Stundum annað, en það líka ekkert tilkomið. en þetta getur líka verið stærri kerfi, bara eins og heilbrigðiskerfi í sjálfu sér, hvernig það sett upp. Það líka minn galla. Og ennþá einhvern veginn stærri kerfi bara eins og skrifræði sem stjórnstíðan notast við er maður mjög óaðgengileg öllum en mjög svo trans og kynsegin fólki líka. Þessi tveir fyrstu punktar stuðla mikið að síðasta punktinum sem sem sagt að þessi hópur fólks, trans og kynsegin fólk, ber afar takmarkað traust til stjórnvalda sem ekki fyrir það út af því að stjórnkerfið kerfi sem bara tekur vola lítið við þeim opnum örmum. Þessi verkan hérna á milli fyrstu tveggja punktana og seinasta punktarins mynda ákveðin vítahring. Kerfið heldur áfram að rúlla og gallað, virkar ekki fyrir trans og kynsegin fólk og þá veigra þau sér frá því að nota kerfið. Eins og til dæmis eitt dæmi þetta kynsegin fólk. Ég held að helmingur minna þeirra sem ég talaði við sem voru kynsegin voru ekki með kynhlutlausa skráningu í þjóðskrá. Þegar þau voru bara ekki tilbúin að taka á sig mögulega þá réttindagsgerðingu sem það hefur í förmið sér. Þetta ásamt öðru er kynsegin og transfólk að veigra sig frá því að nota kerfið. Og þetta vítahringur út því að þau nota ekki kerfið og þá heldur kerfið áfram að rúlla án þess að hafa nokkra vitneskju af hverju það virkar ekki fyrir trans og kynsegin fólk. Þetta vítahringur og hann næri sjálfan sig. En ég ætla að taka mjög skýrt fram að þetta er ekki ábyrðin, eins og byrstar að tala er ekki á herðum trans og kynsegin fólks í þessu. Ábyrðin er allan daginn hjá stjórnvöldum og þau þurfa að taka fyrst skrefið til þess að brjóta vítahringinn til þess að aðlaga kerfið að þörfum allra í samfélaginu. Og ég var mikið að velta þessu fyrir mér og svona hvað stjórnvöld gæti mögulega gert. Þá datt mér í hug að skoða þessa niðurstöður, mína niðurstöður, út frá svokölluðu dálitlu sem kallast kynjasamþætting. Þetta er svona stefnumótunartól
sem reyni felst í því að jafnrétti sjónarmið og jafnrétti kynjana er haft í huga við allar ákvarðanir, allar stefnumótun, allar reglugerð innan stjórnkerfisins. Þið sjáu hérna að í 30. grein laga jafnrétt og stöðu kynjana segir að ég ætla ekki að lesa en sem sagt stjórnvöld eru búin að skuldbinda sig að nota þetta þegar þau eru að móta stefnu að sjá til þess að jafnréttissjónarmiða sé gætt. Dæmi þetta eins og kynjafjárlagagerð sem kom út í fyrst skipti í fyrra heiti fyrra ef einhver tók eftir því. Já, ég var velt eitt fyrir mér og þetta kynja samþætting, þetta svona hefur mjög bein tengsli við svona jafnrétti kynjana. Og þá skoða ég þetta eins betur, kikta eins í fræðin og sá að það eru ákveðnar forsendur fyrir þarna kynjasamþættingu til þess að hún virki. Og þær eru, fjórar. Í fyrsta lagi er það, fyrsta lagi þurfa að vera til staðar yfirgripsmiklar og greinargóðar upplýsingar stöðu kynjanna í þeim málaflokki sem á að mynda stefnumótun já, bara til þess að þessi hægt að draga einhverja ályktanir hvað þarf að gera. Í öðru lagi þarf að vera ábyrgð og enn fremur vilji til þess að framkvæma stefnuna á samviskusamlegan hátt. Og ábyrgð þannig það þarf að vera skýr ábyrgðakeðja hver ber ábyrgð á innleiðingu og framkvæmd stefnunar og það þarf að vera vilji efst uppi og alla leið gegn til þess að framkvæma stefnuna vel. Í þriðja lagi þarf að fræða alltaf starfsfólk sem kemur að framkvæmd og innleiðingu stefnunar málefni kynjana á þessu málsviði. Og í fjórða lagi þarf stefnan að innleiða og nota markvissar aðgerðir og mikilvægt líka að aðgerðirnar virki. Og allan að þessi fræðilegu möguleiki á þær virki og þá oft er kannski miðað við eitthvað sem hefur verið gert áður. Ég skoðaði þetta, þessar forsendur, í samhengi við velkomin. Ég sem sagt skoði þessar fjóra forsendur í samhengi við niðurstöður rannsóknarinnar minnar. Og í ljós kom að hver ein og einasta forsenda er brostin í málefnaflokki hinsegin og transfólks. Já, ég ætla að segja ykkur frá því af hverju og hvernig. Líður öllum vel, allir flott. Ég ætla þá að endtaka mig. Hver einasta forsenda er brostin í málefnaflokki kynstegin og transfólks? Og ég ætla aðeins að fara í gegnum það með ykkur ákvörðu. Hverju virkar þetta ekki? Þarna, ok. Upplýsingar. Það eru eiginlega engar upplýsingar til trans- og kynstegin fólk. Hvað það tölulegar? Já, þeim bara ekki safnað. Allan á greinagóðan hátt. Þetta má til dæmis reykja til þess að gölluðu kerfa út af því að þau taka ekki tillit til trans- og kynsegin fólks, þá myndaðu upplýsingatóm þennan hóðum. Og auðvitað ekki tölur frá þjóðskrá kynsegin fólk, en þær eru ófullkomnar eins og út af punktinum sem ég myndist á áðan, að kynsegin fólk veigra sig frá því að skrá kynsi rétt í þjóðskrá. Og svo veit ég bara ekki til þess að það séu haldnar upplýsingar transkonur og transkalla. Og svo þegar þessar upplýsingar eru til staðar, sama hversu ófullkomnar eru, þá eru þar oft bara ekki notaðar eða þær eru notaðar á vafasaman hátt. Þannig stjórnvöld þurfa að safna upplýsingum trans- og kynsegin fólk á ábyrgan og markvissan máta
helst í gær. Jæja, þetta átti ekki að gerast. Smá sneak preview hérna, svona ábyrgð. já, ábyrðin og muniði viljinn líka þarf að vera til staðar. Ef við skoðum lög um kynjarnar sjálfræði og lög um jafnbæran rétt og stöðu kynjana, þá þarna, sem eru helstu lögin sem ég skoði, þá er skýr ábyrðakeðja, forsætisráðuneytið ber talsverða ábyrð og jafnréttisstofa líka. En þetta er kannski eins og við höfum verið að tala um, má kannski tala um sem ákveðin pappírslög, eins og hún Bríet Bjarnhéðinsdóttir sagði hér um árið. Þarna, þetta er jafnrétti í orðin ekki á borði. Margir viðmælendur mínir töluðu að þau reyndu að leita réttar síns en síðan var þeim bara vísað þvers og kruss þarna og það virtist enginn almennilega vita heldur sem vann þarna hver bæri ábyrðina og hvar hún lægi. Og svo aftur ábyrð og vilji. Þessi takmarkaða forgangsröðun sem ég talaði sýnir fram á takmarkaðan vilja til þess að ráðast í markvissar aðgerðir í þessum málaflokki. Þannig, stjórnvöld þurfa markvissa, raunhæfa og metnaða fulla stefnu í málefnum trans og kynsegin fólks. Til þess að það sé hægt þarf að fræða starfsfólk innan stjórnsýrtinnar og kerfisins málaflokkin. Það er mjög takmarkað gert eins og er. Við þurfum ekki að líta lengra en að sjá kannski hversu mörg sveitafélög eru með fræðslu samning við samtökin 78. Ég held ég geti talið á einni hendi, já. Ég get ekki talið á einni hendi hversu mörg sveitafélög eru á Íslandi. þannig, það eitt dæmi bara takmarkaða fræðslu og þetta eitthvað sem þarf að bæta. Og einnig bara almennt í samfélaginu vantar fræðslu. Þannig, stjórnvöld þurfa að fræða allt starfsfólk sitt í málefnum trans og kynsegin fólk til þess að þau getur framkvæmt og innleitt stefnu á grundvelli jafnréttis. Að síðasta punktinum aðgerðir. Einmitt aftur þessi takmarkaða forgangsröðun og þessi takmarki vilji sýni fram, það liggur í augum uppi að það elur ekki af sér markvissar aðgerðir. Og góðar aðgerðir. Hinga til hafa aðgerðir stjórnvalda ekki vakið upp mikla hughristingu meðal hópsins eins og í ljós kom í rannsókninni minni. Þau bera takmarkað traust til stjórnvalda. Seinagangur, langir biðlistar. Já, þetta eru hlutir sem hafa ekki stuðlað að markvissum aðgerðum. Og þá þurfa stjórnvöld að leita markvissra leiða til að tryggja trans og kynfinn fólki þau réttindi sem þau eiga að hafa samkvæmt lögum. Þannig já, nú er ég búin að rekja dóldi forsendunar og ég ætla aðeins að stiga skrif tilbaka. og ég er ekki hér til að predika ágæti kynjasamþættingar sem stefnumótuna tóli. Ég er ekki hérna að segja að þetta sé eina lausnin og þetta er rétta lausnin. En ég er að segja að þetta er einlaust og til þess að rifja upp, þetta er í lögum nú þegar. Þessi grein er búin að vera í lögum síðan 2008. Þetta eru 15 ár þar sem Ísland hefur stutt sig við nákvæmlega þetta stefnumótunartól og hefur gengið ágætlega í málefnum karla og kvenna. Og það er ekkert svo flókið að bæta við allri kynjaflórunni undir þennan hatt. Það þarf ekki að finna upp hjólið í hvert skipti sem nýtt vandamál kemur. Stundum er bara að dugar að renna í gegnum gömul lög. Nú gildandi lög. Og á þessum nótum ætla ég að enda þessa kynningu á tilvitnum frá einum viðmælda mínum sem ég finnst summera þetta hérna allt voðalega vel upp. Náttúrulega, það myndi auðvelda lífið mitt rosalega mikið, bara ef að stjórnsýstan myndi fara eftir eigin lögum. Það væri rosalega næs. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta.
Báðar kynningar, mjög góðar og upplýsandi. Ég hefði kannski að kynna mig áðan. Ég hefði að segja Rut Einarsdóttir og framkvæmd að stýra Kvenréttarfélags Íslands. Nú, Birta var einmitt með okkur á skrifstofunni í sumar að vinna sína skýrslu. Já, og núna til þess að krifja þetta aðeins meira og það sem að þau eru búin að vera að segja, þá hefur fengið hérna, Andri Singa sem þingmaður Pírata. Við ekki bara að tala hvað stjórnsýslan að klikka, þannig að hann er búin að leggja fram frumvarp til þess að vonandi ná að bæta úr þessu með ferðafrelsið og hann kannski segir okkur hans meira frá því. Og Mars með þau koma upp og bjóða þær að setjast með fyrir mappa. Já. Já, við ætlaðum þetta að sjá. Það er með því streymi líka. Við getum ekki. Nei. Það ekki þessu fyrir. Það þessi myndu vel. Já. Svona. Svona er þau öll, já. Ok. Já, og við ætlum bara aðeins að fara yfir bara það sem við erum búin að ræða og hafa einmitt, við höfum alveg já, bara þá góðan tíma í umræðan, við höfum eitthvað spurningar líka ef við erum með einhverjar en við erum kannski að byrja frá Andris og segja eitthvað, hvað er það að gera í stórsýslinni? Sko, ég ætlum þetta fyrst að segja hvað eru þau að gera já, þetta er bara ákveður þessu lífi minnst þetta síðasta kóti einlega kristallaða það væri geggja næs ef fólk færi bara eftir lögum sem eru í gildi og núna er hvað, 3 ár síðan lögum kynrænt sjálfræði tóku gildi og við erum ennþá á þeim stað að það er fullt af dóti í þeim sem er einhvern veginn sett á eitthvað framtíðarplan að framfylgja ég hérna pikkaði aðeins upp úr og pikkaði upp úr lögunum atriði sem að eru í áætlun ríkisstjórnarinnar í málefnum hinsegin fólks. Og það eru 3 liðir sem sko þau ætla að gera einhvern tímann á næstu 2-3 árum sem er þegar komin lagaskylda á. Þannig að þá til dæmis á árunum 2022-2023 þá á að græja klósettmálið sem búið að vera skylda síðan mitt á 2019 sko. Árið 2023-2024 þá að greiða búningsklefa í sundi líka síðan 2019 búið að vera lagaskylda og milli 2022-2023 þá á að afgreiða það að sé hægt að sko velja í drop-down menu á eyðublöðum eitthvað annað en kalla kona sem búin að vera lagaskylda síðan í byrjun ást 2021 það var gefin 18 mánuða aðlögunartími til að vera hægt að bregðast við þessu og þetta nú ekki flóknasta forritun í heimi að gera eyðublöð svona og minnst þetta er mitt sko kristallar svo vel það sem er gegnum gangandi í báðum skýstunum og sko bæða við takk fyrir að hérna hafa gert það það er frábært að geta talað út frá sko einhverjum staðreyndum frekar en einhverjum að ja, mér finnst eitthvað, og þá kemur einhver annars í mest eitthvað allt annað og þessi eins og er rosalega að fengið þannig erum við bara, þannig búið að tala við hópinn sem við erum að fjallum og við erum bara með svarta hvíti hvað það er sem plagar hann Menna þá að Andris veifaði skýrslunni hennar fyrst óskar átti alþingi. Já, hvað ætlaði það að segja? Dutti, og... Sverða. Það er drekkt í röð. Já. Og það er með þessi, hérna, sko, það er eitthvað, það er allt og lítið það að við sem erum valdamegin, við sem erum í stöðunni til að breyta hlutum og við sem erum, sko, sískallar í valdastöðin svo ég meina, ég er bara minnst jaðarsetti hópur í heimi og, hérna, veist, að við aðeins tökum ábyrðina af, hérna, samfélaginu sem þessi lög fjallum og bara græjum hlutina. Og af því að Birta 2 hérna samþættingu kynja svona með það er alveg hægt að skoða líka sko samþættingu hvað hann kallað það hins einn svona með í lagasetningu
af því varst að vitna í jafnréttislögin sem voru uppfærð 2020 ári eftir að hérna lögum kynrænt sjálfræði voru samþykkt. Ég ætla að lesa upp úr greinargerðinni sem fylgdi þeim lögum. Skiptar skoðanir geta verið á því hvort líta eigi svo á að heimildin til hlutlausrar kynskráningar þýði að kynni sé nú þrjú eða hvort kynni sé áfram tvö en að jafnfram geti einstaklingur kosið að tilheyra hvoru. Og það sami ráðherrann sem skilar þessu til þingsins og sko lyfti sér ári áður upp á því að hafa sko látið samþykkja lögum kynrænt sjálfræði. Og Trans Ísland hérna skilaði svona einni mest pirruðu umsögn sem ég sé. Ég held að hafi notað orðalagi sko Trans Ísland bendir góðfúslega á að það fer þetta á milli mála kyninu fleiri en tvö. Það veitur á að vita að það var það ráðherrann sem sko skilaði þessari þvæli til þingsins. Og það ekki búið að samþætta hennar eigin lög nógu mikið inn í hennar eigin ráðuneyti til að hún geti skilað sko almennilega svona kynhlutlausu stöffi til þingsins. Það er staðan, hvernig getum við ætlast til þess að eitthvað annar í stjórnstýrslunni gerir eitthvað almennilega? En þú spurðum við ekki þetta, heldur máli sem ég legaði fram. Já, það er gott sagt. Ef maður koma að því segna. Já, ég get líka skipt Já, meini, við ekki bara, ég kom fyrir spöldan á Mars, sem að er einmitt kynsegin aktivisti og í stjórn samtakanu 78. Jú, jú. Þá, já, ég ætla bara að gefa þar orðin. Það fór rosa mikið að það er Ég heiti Sveist Mars og ég nota fornafni hán og ég sit í stjórn samtakana 78 og ég kynsegin og hef unnið í ýmsum málum, þeim tengdum. Og sko, mér finnst eiginlega að þetta var mjög svona lýsandi þegar ég labbaði hérna inn á hann og var að leita stofinu sem við vorum erum að halda þetta málþing í af því að hérna þetta náttúrulega mjög vel sótt eins og sjá má. Þegar ég hefði setið í hverju sæti en samt sem áður erum við í einhverju pírulítilni glensbóð, í einhverju svona bakhúsi í háskólanum í staðan fyrir að vera bara í stóra salnum þar sem að málþingin er yfirleitt haldin í veröldskili og það bara mjög lýsandi fyrir málflokkinn. Ég meina að þetta er ekki álitið vera forgangsmál, þetta er ekki álitið vera mikilvægt og hvað þá einu stofnana sem eru akkurat ríkisreknar og hafa mikið vald eins og háskólinn sem hefur náttúrulega staðið sig afskaplega illa í þessum tengdum málflokkum og hérna og já, heldur áfram að gera skeytingar. En ég svo sem er ekki við tengd honum lengur, svo ég ætla ekki að ekki að tjá mig mikið opinberlega það, því ég hef nú einu svona hægt að svara þeirra póstum líka. En já, þessi málaflokkur er náttúrulega bara eitthvað sem að liggur úr svo mikið á herðum okkar sem erum trans og kynsegin og eitthvað sem að er álitið okkar baráttumál eingöngu og ekki einhvern veginn svona samfélag inn í samfélagið og það eitt að grunnskólabörn fái margur sem meiri fræðslu en þingfólk sýnir það mjög skýrt og það að grunnskólakennarar finnist þetta mikilvægara en þingfólk sýnir það líka mjög skýrt. Það veist, sem akkurat vinnandi í þessum geira akkurat fræðslugeirunum, þá væri ég mjög til að taka mér eitthvað dag og fara með þingskilur en það er ekki þó að við réttum stöð fram höndina í þessa átt, hvað sem er í samtökunum sem eru fjöngunum frá alþingi eða einhverjum öðrum áttum, þá virðist ekkert vera mjög mikill vilji til þess að taka þessu alvarlega og gera þetta vel. Að það er einhvern veginn eins og launum kynnað sjálfræði hafi verið skref fram og þá hafi þingheiminum og stjórnsýslunum sem heild liðið eitthvað svona, nú hefur við gert eitthvað gott og það bara komið. En svo er engin afturkvöldinni, skilur, að það er á herðum, skilur, samtakana sem eru félagsamtök að fylgja eftir lögum kynrænt sjálfræði sem eru sem eiga að vera á herðum þingsins að fylgja, en samt er það við sem erum að senda okkar lögfræðinga á eftir opinberum stofnunum sem eru ekki að skilur, standa við lögin og þingin gerir náttúrulega bara voru lítið það og opinberum stofnunum eru ennþá að nýtast við úrelta lagabálka og reglugerðir meðalans bara stofnunum sem við sitjum í dag til þess að ganga gegn réttindum klára svo við tölum
klósettmálin. Harta klósettmálin. Já, og mér langar bara svo að pissa alls staðar. Og mér langar hægt að leggja fram tilsvöndum um klósett. Já, þetta myndi vera mitt svona barnmál í mig early 20s. Tilsvöndum um klósett og búningsarfinu. Ég held þess að þegar fólk myndi kúka mig þegar ég var í orðin 25, þá myndi að fá eitthvað svona rosa snesi, en ekki eitthvað svona Mars, vandalæsar, klósett, allt þeim. Válum, þessa. Já, já, við erum hérna, við erum hérna búin að kynna skýrslunar yngar. En eitthvað sem að þau vilji bæta við það sem að það er búin að segja eða komið það á það? Í sérstaklega, já, hvort sem að það er varandi klósettmálin miklu eða annað sem einmitt eins og Andrés búin að tala með lögin sem að, og þess að absúrt kvót sem hann las upp. Mér fannst bara þannig að áður með komst að spurningunni það sem hún sagði fyrst. Mér fannst það bara, það var einmitt það sem ég þarna, hef einmitt verið einhvern veginn svona að berja hausnum í vegg einhvern veginn, þessi innlegg lagana, þau fengu 8 mánuði til þess að koma sér kring og það er ennþá verið að lenda á veggjum og svo það sem þú kemur líka inn á, það er kynsegin fólk og það eru félagasamtök sem þurfa einhvern veginn að taka á sig ábyrðina, þau eru hönd, fórstöðisnánetiðisins og jafnbryndstofu sem eiga samkvæmt orðinu að bera ábyrð á þessu. Þannig, mér fannst að þetta kjarnaði með það sem ég hef verið að velta mikið fyrir mér. Mér langar þessu mikið að hættum sá fram en ég pissa fyrst á. Máttu það hérna? Það er eitthvað spurning. Já, ég ætla að gera það. Sjá til, kannski þannig bara. Já, þá bara kannski á meðan næst er að pissa. Við segja þetta frá frumvarpinu sem að þú lagðir fram. Já. Það er kannski að byrja á öðru frumvarpi sem ég lagði fram, bara svona til að því að það er svo góð dæmis að það hvað hérna velviljaða alþingið sem sko er alltaf að máta segja því að vera heimsins best í kynsegjumálum. Hvernig kveikir eitthvað perinn? Munið þetta transkattinum einhver? Yep. Yep. Ég nefnilega hérna, sko. Ég prentaði út fyrir. Ég nefnilega, ég fór að spá sko, þú veist, stundum líður mér eins og ég sé hérna einn á þingi sem, þú veist, heyrir eitthvað um eitthvað transdóms og ég er að spáði hvort að sé það fyrir á Twitter og það er eitthvað einn svona sameiginlegt rými bara fólks yfir hérna, allan regnbóðan sko og það var einn reyn sem hérna kvóttvítaði Max Ulm 5. janúar 2021 þegar sko degi fyrir áallan dag þjóðskrá opnaði fyrir hlutlausa skráningu kyns og þetta bara, þú veist, við bara hoppum öll, hæði okkar í loft upp og bara brjálu gleði. Svo kemur hérna Glitta kortir í seinna og segir, en 9000 kall, ég þarf að býja til næstu útvork. Og kostaði 9000 krónur að leiðrétta eitthvað. Og ég skilði alveg að ríkið sé kannski að rukka eitthvað þjónustugjöld fyrir eitthvað sem að við erum bara ykkur flytti að breyta. En þegar er búið að viðkynna lögum að það sé verið að leiðrétta kynskráningu, það er alltaf súrt að rukka fyrir það. En sko, ég nætti ekki að gera neitt í þessu, þannig að ég var bara að getur Trans Ísland og samtökin kannski tala við ráðherrann og sagt hei, þetta er eitthvað sem gleymdist og geti skræðið þetta. Og þau tala við ráðuneytið og ráðuneytið er bara, svona er þetta bara. Þannig að ég svona fer að pota í hérna nefndirnar inn á þingi sem gætu gert eitthvað í þessu, sem er þessi frumvarp sko, sendi þeim og spyr Það eru þið til að flytja þetta og við bara hérna, hendum þessu tölum gerum þetta frýtt. Það eru svona, er þetta eitthvað vesend? Bara 9000 kall. Og ég bara legg fram helvitis frumvarpi sjálfur. En ég gerir meira það, ég læt hérna hanna grafík sko. Bara til að, hérna, af því að allt sem er snes í það klárast. Og svo fyrir frumvarpi til nefndar og er að fyrir að deyja þar, nema það enda með því að ég legg fram breytingar til við allt annað frumvarp, stjórnarmál sem er að fara að klárast, sem er bara efnislega það sama og ég var að gera. Þannig að allt í henni erum við inn í þingsal og það verður bara panik í stjórnarliðinu. Þau eru bara,
Andri sér hérna breytingatillögu sem að hérna, við sem segjum störa kynseginn vinir megum ekki fella en við megum ekki heldur samþykkjana af því að Andri sér bara einhver stjórnarandstöðu þingmaður og það má ekki samþykkja neitt frá þeim. Þannig að það hlaupi til mín sko í miðri atkvæðagreiðslu. Andri sér þannig að taka þetta tilbaka. Við græjum þetta bara fyrir þriðja umræðu. Og þau gerðu það. Þannig að við náðum þarna í dauðans ofboði að afnema transkattinn sem sko kostaði alveg ógeðslega mikla orku að gera. Og af því að sko sama hvar var bakkað upp á, hvort sem það upp í ráðuneyti, í nefndum eða hjá öllum vinunum inn á þingi, ok, ekki öllum, við vorum nokkuð sem stóðum að þessu. Þá var fólk bara, já, þetta ágætt, en ítlar þetta nokkuð? Og það var svo skrítið og það er kannski eitthvað sem þurfum að fara í og hvernig við getum brúað þetta. Þess brúað á milli þess að fólk segist vera í góða liðinu en er ekki að gera góða liðs hlutina nema við alveg bara brúum upp á þumlana. Það er náttúrulega bara mjög algengt að fólk og stofnanir séu tilbúnar að sveipa sér eitthvað fánum og fallegum hugtökum en eru svo ekki tilbúin að vinna að vinnuna sem eru á bakvið þjá. Ég myndi segja að það sé jafnvel algengara en hitt skilur að þau actually vinni vinnuna og geri það sem þarf til þess að koma til móts við fjölbreytilega. En mitt þegar það er svo ótrúlega áhugaverð með rannsóknum til þeim sem að BHM er að gera núna. Varðandi hérna hinsegin fólk á vinnumarkaði og það er einmitt búin að koma fram svona fyrstu niðurstöður að samkynhneigðir karlmenn eru að fá 30% lægri laun heldur en gagnkynhneigðir karlmenn. Sama tíma eru samkynhneigðar konur að fá 11% hærri laun heldur en hérna, gagnkynhneigðar konur. Ég er ekki búin að sjá gögn frá þeim ennþá kynsegin einstaklinga. Það er í vinnslu. Það er bara, já. En veist, það er mjög svo áhugavert upp að það sýnir svo mikið hvernig fólk hugsar líka hlutina út frá bara, hérna, já, frá þú veist, hvernig þau sjá, þú veist, hérna, hvern leika og karl leika. Og þá það, þú veist, af því að það er oft lesbískar konur og oft séðar sem svona bera sig svona kalla lægri og eins samkynja kallar svona oft séðir sem svona hvern lægri eða bara ég að vel í hvern lægri störf. Og svo koma kvár sem verður svolítið líka að, hérna, einmitt eins og bara titillinn á þessum viðbyrði í dag, það er svolítið að hérna, challenge þessari kynja tvíhyggju líka og þá alveg að brjóta upp normin og það er eins og samfélagið höndli það ekki og það er einmitt eins og við erum að tala ríkisstjórnar stjórnsýsluna og það er alltaf við erum besti heimi í hérna, kynja jafnrétti og búin að rosa stolt á samfélagsmiðlum og alls staðar að við erum búin að fórum hérna upp á hérna regn. Og okay. Fimm sæti og við erum alveg níunda núna, bara áfram við, veist. En, já, fólk er náttúrulega mjög hlýfið af þessu orð jafnrétti. En það er náttúrulega bara engin jöfnur sem fylgir því yfir leitt. En þú veist, það er kannski falleg hugsjón og fólk er tilbúið að þetta fingur út í ýmislegt að skiptir ekkert rosa miklu máli. En strax og það ekki kemur að einhverju sem að breytir lífi fólks og mun taka orku og hugafarsbreytingu til þess að gera, þá er fólk ekki tilbúið að leggja í sig. Nefnilega, það er ánægt með jafnrétti með að hentar þeim. Já, algjörlega og ég meina að þetta sýnir sig bara á öllum stigum málsins hvort sem það sé, þú veist, innan með stofna eða heilbrigðiskerfisins eða stjórnsýslunar að þetta á alls það við. Þú bara þessi forréttinda blinda sem er hjá svo mörgum eins og bara Andri sagði að bara nýju og hvað er það? Sem svo áhrifin aðeins í og er bara hellings peningur fyrir mjög marga. Og þannig að þú veist, það er svona svoleiðis hlutir sem einhvern veginn bara vilja sig alltaf sig á. Já, algjörlega, fólk er tilbúið að einhvern veginn svona gangast við þessu orði jafnrétti í svo ótrúlega skemmtum skilningi. Já. Einhver staðar það sem er engan veginn jafnrétti og mjög bersynilegt að maður horfir á það frá jöfnir að sjónum megi. En það er samt tilbúið að vera eitthvað svona, við erum jafnrétti stofnum. Og okkar gildi eru slík, en það þýðir ekki. Einmitt, við erum jafnir sem þú. Já, við erum jafnir sem þú. Það sko erum við hér í dag. Já, en já, þá er hérna, Andri er mjög trefið þess að svara spurningu. Nú er að skalli. Frumvart dagsins. Já, já. Mér sést á borði núna. Já, nákvæmlega, sorry. Já, sko, þetta með transkattin var náttúrulega bara svona dæmisaga og núna er hérna sagan sem er í gangi í dag sem að snýst nafnbreytingar og vegabréf.
Og það er svona svipað, þú veist, þá bara var kvíslaði mér, það var ekki reyna á Twitter þetta skipið að síðan. Hvert það er annars það er. Já, vegna þess einmitt að sko, fólk í samfélaginu átti alveg á því að þetta vesen. Men, eins og kemur svo skýrt fram í skýrslunum að fólk velur að vera ekki með þá kynskráningu sem að kannski það vildi helst vera með vegna þess að það fylgir því bara hætta og vesen og bara alls konar. En ef það velur að gera það ekki, þá það fast í sko, þessu brjálega kerfi það sem við erum algjörlega frjáls til að velja okkur fornöfn bara óháð kyni en hérna eftirnöfnin þurfa að vera son og dóttir nema við séum hérna svona velja hlutlaus skráningu og fallum réttindablokk alveg bara svona blokk nákvæmlega þannig að hérna fyrsta skref af því að ég vildi helst að einhver annar græði þetta þá lagði fram fyrirspurnir sko og spurði það eru sem tveir ráðherrar sem þetta snertir. Annars er dómsmálaráðherra sem sér að gefa út vegabréf og hins vegar forsetis sem með hérna jafnrétti og kynrétt sjálfræði og allt það hvað sé. Og ég spurði, veist, hafið þið heyrt af þessu vesen? Það svona bara fyrstunni. Og forsetisráðuneyti segir, já, sko, það ekkert mál í málaskrá hjá okkur, það ekkert mál í málaskrá hjá jafnréttisstofu og það ekkert mál í málaskrá hjá kennaði fjallsmála, það þetta bara ekki vesen. og ég bara ok, þannig að hvað þurfa bara að vera duglegri að kvarta eða hvað, sendi borgli erindi eða hvað kæra til jafnréttismál af því að það skilur alltaf svo mikið geti ekki, var ekki hægt að taka upp símann og þú veist hans Ísland er alveg í skrammi sko þannig að það endaði með því að ég bara þú veist, bjóð til hérna, frumvarp sem nær utan um þetta sem hérna gefur okkur öllum frjálst að sko velja okkur eftirna bara óháð kynskráningu, getum verið son og dóttir og bur og hérna endingalaus, alveg eins og við getum verið hvað sem er að fornafni. Og að hérna, svo bjóði til grein sem að er því svona fyrstu transforréttindin sem eru sett í hérna lög á Íslandi, sem er að hérna fólk með hlutlausa skráningu í þjóðskrá, geti fengið auka vegabréf með hérna annaðhvort kallega kona, bara eftir því sem viðkomandi ímynda sér að sé passing á hérna landamærastöðu eða hvað það er. Þannig að fólk geti, það er bara sett í hendunum á fólkinum sjálfu að tryggja eigið börgi. Þess að bara fara til ríkisins og segja, hey, þessi passi sem að sko endurspegla það hver ég er ekki safe með hann ef ég er í útlöndum, þannig að ég vil fá þessa típa passa líka. Það bara, það sko. Og þeim að kostnaða lausu, það ekki? Já. Bara 9000 k. En að passi, hvað það geggja mikið? Hvað það? Sexta. Ég var náin í gær, sko. Og hérna, svo sendi ég þetta allt þing fólk og sagði, vil ég vera með og fekk. Allir píratar og Hanna Katta frá Viðreist. Restin er ennþá að hugsa. En ef þið þekkið eitthvað fólk í öðrum flokkum, endilega segja þeim að bæta sig á listana því að við viljum hafa sem flest fólk. En sko fyrstu vikra hjá eiginlega öllum að er ekki astnalegt að vera með tvö vega. Og þá segja ég bara, hei, ég er með tvö, því ég er þín maður. Við sem sagt erum í þessari stöðu. Vegna þess að sko, við erum með hérna, bara svona almenna borgara vegabréfið. Svo erum fengið þjónustu vegabréf, af því að sem er svona eins og diplomatapassi light. Og hann kostar ekki neitt. Og já, en hérna það er eitthvað flókið að leifa einhverjum jaðarsettum út að njóta þeirra bara ekki þetta. Þú sér til ríkt fólk þar yfirleitt ekki að borga. Nákvæmlega. Sweet. En hérna, svo fyndir þér þetta mál fór í loftið. Og þá allt einu voru hérna ólíklegust miðlar hvernig að vera með tíma svona smellu beittu fyrirsagnir. Kjarninn sagði þú veist, legg til breytingar á mannanafnalögum, afi verður foreldri foreldris. Og fólk kom bara, ó, ekki verið afi.
Og þá það bara út af sko einni grein í mannanafnalögum að ófeðruð börn eða kenna til afa síns. Mm-hmm. Og ef við erum með kynhlutlaust kerfi þá asnalegt að segja hérna til afa eða ömmu eða þess sem kynhlutlaust skráning sambarlegt Þessi það ekki orðið við það? Nei, og samkvæmt líka fóreldin hjá Ísland.is þá náttúrulega getur líka ekki verið fóreldri að þú ert kynsegur. Þannig ég bara út á sögu að tala málefni kynsegin fólks og Gott að tala alltaf aðra sem þetta á við. Já. En ég veit ekki, kannski hefði verið öðri sér þig, þau voru geggja næs við mig. Já, það voru bara, já, Andrés, þetta frumvarp, þetta nú daldi umtalað. En þú getur kannski byrjaði að segja okkur hvað þetta kynsegin Þannig að ég bara allir komin í einhverja fræðslu, ég kann þetta fræða. Nei. Já, sko. Og svo bara tölum við 20 mínútur hérna þetta og Arnþrúður var bara já, þannig að þetta bara svona öryggisatriði. Og bara, og úr þessu kom hérna sú frétt á vefnum sem var balanseruðust og með bestu fyrirsögnina á út af sögu. Sem þetta er pínu dæmis að það akkur sko, við sem erum sko, fyrir utan hópinn og í forréttindastöðu og höfum það mikinn pontus að út að sagði kannski hérna, aðeins smeykara við okkur. Oh. Við bara mætum þangað og tölum við hérna, það er leitt. Já, ég meina það er engin furða að ég geti talað fyrir hönd okkar sem kynsegin fólks oft á tíðum af því að ég akkur innan okkar samfélags með ótrúlega mikil forréttindi. Eða þú veist, ég er ungt og ég er hvítt og ég tala mjög góða íslensku, ég er ekki fatlað og í öllum öðrum flokkum bý ég við mjög mikil forréttindi fyrir utan kynu mitt. Og þú veist, það er engin furða að ég sé eitthvað svona að það sé skrifar tekin viðtöl við mig en ekki við margt annað fólk sem á nákvæmlega jafnvel við þessa hluti. Þannig þú veist, já, ég held að við erum að spila mjög svipaðan leik á sikkur hliðinni, sko. En já, einmitt, þá líka einmitt að hún sagði út á sögum. Og nota líka eins og að segja, ákveðin líka á sísfólk að tala þessi málefni. Já, alveg. Það koma hann á framfæri líka. Og sem að segja kannski ekki einmitt að tala fyrir hönd hópsins, en svona að koma málefnum á framfæri. Já. Já, kannski ef einhver með spurningar. Já. Yeah. Hver sem forvitin eitthvað, bara út í rannsóknirnar eða það sem þau á samtökunum að gera eða Fjórnsýslan? Bara undir frumvarpið með vegabréfin. Hefur það ekkert komið upp borðið að mögulega bara taka kyn alfarið út af vegabréfinum? Jú. Og hætta þessu auka vegabréfs. Businessing. Jú. Ég spurði. Ekki þegar spurði, heldur bara sendi ég póst sem Þjóðskrá svaraði bara til mín og sagði að veist, þetta væri bara veist, í samræmi við tilmæli Alþjóða flugmálastofnunarinnar og Ísland gæti svo sem ákveðið að hætta bara skrá kyn en þá fengjum við öll hlutlausa skráningu af því að þetta sé eitthvað neginn sko skildur eitur sem var alveg næst pæling sko. Já. En hérna, og þú veist, ég ekki vissum að þetta sé rétt útunni að þetta, en ég bara ákvað, þú veist, það stærri slagur, þú veist, það einhvern veginn að breyta öllum vegabröfum allra Íslendinga, tökum bara litla skrefið, sko. Já. Þannig að þetta bara pragmatíst hjá mér, en minnst þetta ekkit sjálfgefið, sko. Og hérna, í fullkomum heimi væri þetta allt bara ekki skráð í vegabröf. En það er líka bara þegar maður er að kaupa flug með að þá þarf að velja, þú veist, kyn, stað og þá þarf allar upplýsingar að passa við, hérna, þú veist, vegabréfið og það sem að skráir og þú veist að þá bara áttu að bóka með einhverju flugfélagi, þú veist, í Kóreu eða ekstar, og þau vilja endilega fá þetta, þá getur það orðið
vandamál að það engin íslendingur með það og allt í einu. Ég hugsa að maður mitt að þetta sé einfaldar hlut. Ætta þetta er mikið einn allan fyrir vissinni við hann búin að mynda á þessu. Einn rökin sem ég gaf þarna var ég flaug til Bretlandsdaginn. Mörkflugfélagi og þar var þetta sitta hinn á vegabreifinu og þurfti verna á pleis og ég kynnt á skráningu og þá var allir að kona. Það var eitthvað rosa næsing að eiga hinn vegabreifinu. Í staðinn að vera að hringja í stjækt, þú veist, í þeim klukkutíma að ná aukurum og bara að káa. Þannig að það er rosa næsing að eiga annan vegabreif með bara ykkur öðru kynning. Ja. Ég bara að fara því þegar svona veist. Þú bara klikka á því að láta ráðnýtti vita. Já. Já. Kæra fólkina, þetta var mjög áhugavert og fræðilegt. Nú það spyrja að brúta á fyrstu. Varandi hérna viðfélaginn og þau sem var meira hinsegin. Hvort að þau hafi orðið hérna fá um sig og hvort það er komið fram með þau viðfélaginn um einmitt sín þeirra til þessa hundins. Já, hjá mér notuðu ekki öll orðið kvár. Ég ákvaða að tala alla út frá orðinu kvár, bara líka til þess að tryggja persónavend og líka bara af því að orðið þetta er regnhlífaheiti yfir öll kyn. En fyrir suma þá upplifaðu þetta sé einmitt þriðja kyn, þriðja boxi. Þannig að það eru ekki allt kynsegi fólk sammála því að nota orði fár um sig, nei. En mín upplifun er svona að flestir kannski tengja við það orð. Já, svipað hjá mér. Ég þarna sjálf byrjaði ekki að nota orði kvár fyrir en ég byrjaði að tala við Birtu þegar ég var að skrifa skýrsluna mína. Og þá svona leitist það inn á nokkrum stöðum en þarna margar í fólki sem ég tala við en líka utan viðtalana bara í mínu tengslaneti. Það ekkert allir sveinir af orðinu þarna, og þess vegna tala ég mikið trans og kynsegin fólk. Því að það líka meikar alveg sans og því maður hvort er að segja trans fólk, þá getur maður líka sagt kynsegin fólk. En síðan er þetta kannski meiri svona máltilfinningaspurning og ég ætla ekki að tjá mig ómikið þetta út því að einmitt ég til ekki fólk. En allavega persónulega finnst mér flott að segja allavega til nafnorð núna. Já, algjörlega, ég held að það sé gott skref í rétta áttina, sko, hvort sem þetta endar á að vera eitthvað svona orð sem þú veist, festist í málinu vill ég karl og kona eða, eða eitthvað sem við notum sem skref eitthvað annað, sko. Já. Þú talar um að það þarf að gera nokkra ákveðnar breytingar í það bara stjórnsýslunni sjálfri. En þá myndi ég að halda ákveðið safaðing, þú veist, alveg nokkra ráðuneyta. Fyrst að þetta er snertur að bæri heilbrigðisgeirann, félagsgeirann, þess að líka ég fósturráðuneytið. Hvað er svona, þú veist, hver heldur þú að þessu sé svona fyrsta skrefið einhvern veginn? Kannski þetta er að fá allavega einhver svona umræðið að þannig eða kom það einhvern veginn fram í þetta þegar við tölum við, hvað er svona mikilvægt það. Það er mjög, einmitt, þetta er svona, þetta hefur langa ánga einhvern veginn, það mál nær mjög viðsvegar um kerfið. Ég get ekki sagt til hvar væri best að byrja. Þarna, en ég held að maður þurfi bara að byrja einhvern þar. Og ég held að svona stærsta, kannski það sem liggur beinast fyrir er heilbrigðiskerfið. Það er alveg, ég held að þriðjungur í öllum viðtrunum hafi farið í að tala transtefnið og heilbrigðiskerfið og þarna og það mætti alveg breyta ýmsu þar og þá sérstaklega kannski hvað varðar þarna þú eru fjóra forsetuna fræðslu forsetuna, þú veist, ekki eitthvað við þurfum að blanda kynjasamþættingunni, en bara fræðslan þarna mætti vera betri bara almennt í kerfinu, en líka bara innan transtefnisins sjálfs, þarna oft eru bara margir viðmeldur mínir þurftu einhvern veginn að setja sig líka í þetta fræðslu þannig hlutverk í tíma hjá sérfræðingi í transmálumnum á heilbrigðisviðinni. Þannig, já, það mætti bara byrja þar og líka
minna staðum í þessu. Svo tölum líka alveg, að, ef ekki einna tveir að þið hafi farið til almenns læknis og læknirinn notaði kynhlutlaust mál og rétt fornöfn og kom fram við og þú veist, spurði ekki óviðandi spurninga, heldur bara tók manneskjunni sem manneskju einhvern veginn og það var bara, þú veist, þið tóku það sérstaklega fram og það var gott þarna sem þú veist, væri óskandi að þyrfti ekki einu svona taka fram því það væri bara þarna, grunnurinn fyrir að Já, það smá skrítin staða að vera alltaf glaður þegar maður fer út frá heimilislækni yfir því að hann spurði ekki eitthvað svona, hún kannið ekki innfæra eftir hún með. Já, en segja kannski aðeins meira líka. Ég þarna, þess fyrst, einmitt, ég daldi hérna eitthvað svona, ég skoðaði bara kynni samþekkingu. Þannig ég get lítið svona tala inn á aðra leiði til þess að tekla þetta málefni. En til dæmis ég voru að hugsta á þann með þarna transskattin, þessi nýðuskall. Þannig að sjónamið kynseginsból sagði kannski verið að hafa í huga og það væri kannski til góðu gagnagrunnur af upplýsingum. Það myndi kannski ymmestlega koma í ljós hópinn sem væri hægt að hafa til hliðsjónar þegar hann eru samin lög eða reglugerði. Og kannski myndi koma í ljós að þetta nú ég að draga á líktan og ég hef ekki tölur fyrir svo tja, það ekki til tölur. Þannig að þetta kannski mikið ungur hópur, þetta kannski fólk sem ekki þarna mjög vel efna og þá kannski myndi frekar koma í ljós ykkur svona já, heyrðu, nýðaskall fyrir þannig hópmáls er bara mjög mikið þótt að ég hérna í ráðherrastólnum mínum hafa vel efna því. En sko, ég náttúrulega að tala rosa mikið kerfið og stjórnsýlun og svolítið þar því að það er svo auðvelt að taka á því, það er verkefni svo skýrt en akkurat sko stóra áskorunin er að gera heilbrigðiskerfi almennlegt og berjast gegn hatursorðræðu og allt það. Það miklu erfiðara vegna þess að þú þarf bara milt áhugaleysi hjá þeim sem stýra ráðuneytinu til að það sé bara allt í fokki. Það þarf daldið einbeittan vilja til þess að vinna útbótum þar. Og þess vegna sáum við fyrir henni sko bara í byrjun þessa árs forsætisráðuneyti allt í einu setti á lakirnar bók til að berjast gegn hatursorðræðu. Á meðan hinsegin samfélagið og innflytjendarsamfélagið og þú veist alls konar jaðarsettir hópar að kalla eftir þessu árum saman. Sko meðan við vorum að fjalla ýmis að þessum málum, þá vorum að fá henni umsagnir frá öllum þessum aðilum að segja, hey, hvað það er að taka þessi áhrifna hatursorðræðu. Og svo gerðist eitthvað, þannig að allt í einu náði þetta eyrum sko toppana. Hvað að segja, svona fjórum árum of seint með að við sko brýna ákallið sem er búið í gangi allan tíma. Og svo náttúrulega er heilbrigðiskerfi kraftilega út af fyrir stig að þar hafi sko eins og verið í boði einhvern veginn að flokka alla þjónustuna hjá transteyminu sem svona ekki lífsnauðsynlega gegnum COVID sem sýnir bara, það er búið að hérna, samþætta fyrir raskat sko í þessu kerfi. Nei, og þetta fer náttúrulega allt líka bara í gegnum geðheilbrigðisteymið og samt er þetta ekki geðheilbrigðisþjónusta í rauninni af því þú ert meira bara að fara í það og samfara að þú sért trans en eitthvað svona að fá stuðning við það, hvað það er erfitt í samfélaginu að vera trans. Gott að taka fram samt að barnateymið og BUGL er að gera ótrúlega flotta hluti og hefur farið bara mikið fram á seinustu árum á meðan að fullorðinsteymið hefur kannski tekið skref aftur baka móti. Spurning, hvað maður aftast fyrst? Já, er tíma þegar spurningu? Já, við erum meina til tímyndur yfir þannig að... Já, tímyndur yfir okkur. Hérna, bara kæra takk fyrir þú góðstöðum það hérna og til hann finnir þetta flottu skýrstu. Takk fyrir. Það var fyrir spurningu sem þannig að ég þetta briljant fælingar með vegarfjörn sem að bjöða fyrir og þetta með kynja samfólkingunni líka. Þú nefndi hérna að sem þetta fórsendur var upplýsingar og lengi þar á með kynbrendar upplýsingar fjöld þess að við fórsendar við fengið þetta við þetta að mér. Það sem að þótti kannski bóði þú að mér, það og það var í vor einhvern tímann Þá, í maí held ég, þá voru 74 einstaklingar skráði kynseginn í þjóðskrá. Eru auðvitað fleiri sem að upplifa sem þannig vil ekki skrá. Það tókast á þarna viljum til að afla upplýsinga
og persónuverndarsjónarmið. Þegar hún tala að þú deila þú er með flendur út ekki þjóðskrá, þegar 74 einstaklinga og ég veit ekki hvað það væri kannski 100 eða eitthvað, að þá er orðið svo mikil persónuverndar leikir, þannig að þetta er ekki þáttur fyrir þeim. Þú veit að félagsýttarkornur er í þannig að þú kemstu samfélginn og reyna að fá leitingin að heim. Þetta er eitt þar viðfólk til þessar að klemma. Má ég, líka, þetta er náttúrulega bara, er alls ekki vandamál. Eða, veist, það er fyllt af öðrum hópum sem eru mjög litlir og eru samtalið bara skráðir með góðum tölu og upplýsingum og það er ekki vandamál. Þetta er einfaldlega vandamál af því þetta er jaðarsettir hópur og fólk vill ekki vinna vinnuna sem það þarf á bak við það. Og ég meina, ef að stofnanir eins og þjóðskrá og bara þessar stofnanir sem hafa verið að safna gögnum kynsegin fólk myndi ekki ræða við hópinn og ræða við samtökin að sínu frumkvæði og áður en að þessar ákvarðanir eru teknar það að bara hafa okkur útfyrir eða ekki taka þessi gögn með, það væri skýrt að viljinn er fyrir hendi að gera þetta og að hafa okkur með inni þó að þetta sé hætt á að fólk vita að búi þrír kynsegin í Kópavogi, skilur og þú veist, þessir fundir hafa algjörlega verið settir en þeir eru bara alltaf gerðir eftir á af því að fólk hefur það ekki í sér að tala við okkur á undan og áður en þessar hugmyndir eru gerðar eða þú veist, ég hef persónulega setið fundir með suma sem stofnunum eins og Hagstofu og Þjóskrá og svo framvegis þar sem að er skýr vilji frá bæði mér persónulega og samtökunum að þú veist, við sem hópur séum tekin alvarlega og okkar gögn séu bara jafn á við gögn fyrir sísfólk en þau sjónarmið eru ekki tekin alvarlega og eru yfirleitt bara komin inn eftir á. Ef ég má aðeins bara fylgja eftir, ég ekki tala Hagstofu og Þjóskrá, ég veit það alveg, ég að tala stofna þessu fjölisvistarkomun og maskinn og líka við nefnari, við alla uppsinn. Já. Þetta þarf að persónuverndar svona við erum. Er hópur tilbúin, þetta svona ákveð treyta og það fór það einu til annar, er hægt að safna upplýsingar, það er hægt að spyrja, ertu kona, ertu transkona, ertu karlinn, transkarl, ertu kynsegin og þetta fyrst. Það þá var mikið persónuleiki, en hópurum tilbúin þetta það, hvernig myndi þessi hópur vega þekka með það? En líka þurfum við að vita hvað kynfólk sér þegar við erum að pæli hvort að þeir eru dísalega bensíkur, skiljum. Sko, það er gott. Það er gott að kynngreina eftirþykkar, þá getum við að vita alls konar og svona kynja mynstir. Þannig að mér finnst allavega mjög mikilvægt að safna þessu gögnum og með þessu 72 einstaklinga, ég allavega minn tilfinning er að það er miklu fleiri kynsegin einstaklingar. Þannig að þó svo að við vitum hérna að það er þrír í Kópavogi, þá er það held ég ekki persónulegar. Og ég held líka þarna að sérstaklega ef félagsvísindastofnun er að senda út kannanir, það geti kannski bara verið mjög verðmætur þarna, upplýsingabrunnur út af því að það er ekki, þar geti fólk kynnt sitt frjálslega. Þau þarna eru ekki afsakalega sér neinum réttindum með því að svara kynnsegin í könnun frá félagsvísindastofnun eða maskínu. Og það geti jafnvel bara verið grunnur að frekar upplýsingum hópinn út af því að þarna eru kannski raunverulega upplýsingarnar að finna. Þannig ég þarna ég get náttúrulega ekki tala fyrir hópinn bara alls ekki en ég myndi bara segja þetta sé jákvæður hlutur að reyna að fá þessar upplýsingar. Ég ætla að tala fyrir hópinn og ég segi já. Já, bara ef það tími. Já, við náðum akkurat einhverja spurningu. Bara svona kannski eitt viðbót eins og við erum að tala varandi heilbrigðiskerfið og svona fræðslu og upplýsinga sem til þeirra, þá er mjög augljóst að það er mjög mismikið eftir deildum, eftir hvort að það er spítalinn eða hvort að það eru einhverjar aðalegar eða aðilar innan spítalans. Þú veist, þú getur fara að bráðamóttökuna og bara, það er bara ljóst að einhverju er nýbúin á námskeiði sem er mjög næs, en það er alveg svona vel augljóst að það er búið að lesa yfir einhvern veginn og hún styrir um formum svona og það er það. En svo þegar kemur að þessu sagast einhverju sérfræðingum, þá hafa þeir kannski ekki litið bók síðustu 20 ár og það hefur áhrif ekki bara á og að spyrja með einhverja óþægilega spurninga hjá læknum, það er alltaf ömulegt, en það getur haft áhrif á að viðkomandi út af því að hann er með doktorspróf
trúi því að hann viti meira heldur en hann veit í raun og veru og ákveði þá kannski já, mér finnst nú ekkert góð hugmynd að þú sitta bara hormónaskút og því að það gæti gerst eitthvað og svo bara var teppin þá ertu kannski búin að fræða þeir nóg mikið sjálfur til að vita að það kannst ekki og þá getur sagt, já, nei, sko, ég checka hann og ég fann bara það engi búin að rannsaka það þegar rannsakar aldrei neitt en þetta hefur áhrif ekki bara á sko andlega líðan fólk hendur bóstala á heilsu þess og já, ég bara vona að þetta sé eitthvað sem er hægt að draga saman vegna þess að þetta getur bara bóstala á fólk hættulegt Þannig nú tekur þig þetta bara andri svo sér til þess aftur. Tutúlistan. Já. Eru þá kannski þetta bara fótt til þess að ljúka bara þessari málstofu á, bara góður punktur til þess að, já. Og við langar bara til þess að þakka öllum kærlega fyrir að koma og vilja fræðast þetta málefni meira. En þess að við öll með vonandi helling í farartöskinni til þess að fara og vinna áfram og gera betur. Og einmitt, þú veist, bota í þá þingmenn sem það þekkjum og svona að reyna að koma þannig þessu frumvarpið sem andri svo að tala um í gegn og ég mér sagt sem við getum öll hérna held ég inni gegn sérstaklega við okkur einnig sem erum sís þannig að já, bara takk hérna fyrir komuna Já, ég elska.